Tinan ne'e Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista pasiente moras dengue hamutuk 550. Antes ne'e sentru saúde sira iha kapitál Dili aprezenta ona dadus kona-ba moras dengue ba Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili. Husi dadus ne'ebé sentru saúde sira iha kapitál Dili rejista husi fulan Janeiru to'o Juñu tinan ne'e, suku Comoro mak rejista moras dengue ho númeru aas kompara ho sentru saúde sira seluk. Diretór Saúde Munisípiu Dili relata, kompara dadus kazu moras dengue tinan kotuk ho tinan ne'e, moras dengue komesa menus tanba iha tinan kotuk, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista kazu moras dengue hamutuk 742, maibé tinan ne'e tun ba 550. Prevensaun nafatin, ita la mudansa prevensaun ne'e. Ita nafatin ko'alia oinsá mak ita bele, ambiente oinsá mak. Saida haree, hakoi, hamamuk, hamaran. Ne'e importante. Ne'e importante. Tanba ne'e ha'u hanoin, prevensaun ita ko'alia bá ko'alia mai nafatin sira-ne'e. Mas di'ak, tanba ha'u hanoin, mudah-mudahan, tanba tinan kotuk ita iha 742, mas agora ne'e to'o ona Jullu, 550. Tuir dadus husi kazu moras dengue 550 ne'ebé Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista ne'e, pasiente na'in-rua lakon vida. Pasiente sira ne'ebé sofre moras dengue ne'e maioria idade tinan 5 to'o tinan 15, maibé iha mós pasiente balu ho idade produtivu. Teotonia Neto, GMN.